Regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Dawatak maniti paragtakter kayo amin kakabsat, na imbag nga bigat tayo. Iti daytoy nga aldaw, panangrambak mi iti aldaw, dagiti inna, lagipen mi, kenitag ay mi, dagiti inna iti apo. Dagiti ubing nga nagbalin nga ina, nga anak, tiag dadamo nga ina, tiag trabaho nga ina, ken agmaymay sa nga ina.
Dagiti agladladingit nga ina, nga dagos nga napukawan ti anak na, ken dagiti siya sino man nga agtarigagay nga agbalin nga ina. Makita mi, ken padayawan mi ida itang aldaw. Amin na siya sino man, ang napukawan ti inana, ken dagiti ina nga napukawan dagiti anak na. Makita mi, ken padayawan mi ida itang aldaw. Dagiti ina nga saan na napaayan imangipasngay ti biyolohikal nga pinadakkel da kami nga nang yeg kada kami ti biag ti saan magatadan adaduma a pamayan. Makita mi, ken padayawan mi ida itang aldaw. Kadagiti amin na panawen anan-anay nga ragsak ken kinawadwad dagiti panawen nga awan iti pagkamangan na ken awan panakasalaknib amin dagitoy ti Dios aywanan na dagiti arban na akas iti agpaspastor ken awiten na dagiti kordero nga naasideg ti puso na. Kasi ina linawin na ti anak na kastame ti Dios liwliwaen na tayo.
Managayat kay nagnanayon nga Diyos sa pumi nga nailangitan, yepkas miwapo, iti naindaklan nga panagyaman, iti baro nga bigat, ngayon sagot mo manen kada kami, tapnon intunda na kami, iti balay mo wapo, ngagdaydayaw kay nagyaman ken ka. Dawaten mi, nga si kakadi wapo, iti agbendisyon sa tunggal may sa kami, kada kami. Dalusan na kami, isaganam dagiti pusposo ken panunot mi apo. Kastamet nga bendisyonam, ti aramatem nga anak mo, nga mangiburay kada kami kadagiti sasaon. Agtalinait kami kadiwapo, nga nakasentro dita sa ngwanam. Kakawanan na kami, kadagiti adu nga nagkurkurangan mi, napuutan mi man ken saan, babaen ti sao panunot ken aramid. Ken Kristo, dagito iti dawat ken pagyamanan mi. Amen. Denggem dawapu, denggem dawat ni, ipangag mo kadi, ar-araw mi. Amen. Ay ayaten nakakabsat, umasideg tayo iti Diyos, nga isu anang isuro ti panagayat, isu ang mga anay ti biyag ken mangipay ti rag-u akas nangayat kada tayo, si ulimek tayo nga mangidaton ken kuana dagiti nagkurangan ken nagbasulan tayo. Kidawek man titunggal may sa kanya tayo, dagiti kabailan na, agparintumeng, parintumeng tayo, kadagiti pagtugawan, ayan tayo. Ket dawatin tayo, ti presensya ni Apo, si ulimik tayo, si papakumbaba tayo nga dumawat, ti pamakawan na, bayat tinatal na, nga tukar ti organo. Agkararag tayo. Diyos ti ayat, babaen ti anak mo ani Jesus, mangyegmi dagiti karim abaru abiyag. Ngem masansan amabuting kami amamati kadagitoy. Pasetlaeng ti panagdayaw mi kada kayo ti impaay mi ngem si bubukel kuma. Pasetlaeng ti bagimi ti impaay mi paikeng ka. Gapu kadagiti bukod mi apanggep. Dawaten mi kada kayo apabarwen na kami, babaen ti panangiturong mo yo, manen ti panagtalek mi kada kayo. Itinagan ni Kristo, dawaten mi digitoy abanag. Amen. Amen. Apo, iturong nakat ken ka, palanasem ti dalan ko, agranyagem kat rupam kanya, tapno sikalay pagnaedak. Datayon iti panawen nga maurnong dagiti sagsagot tayo nga agpaay iti paramid ti multipurpose building, kabayatan nga mangegan tayo iti mensahe ti kanta dagiti children's choir.
Ayan, nagyaman tayo, kaligiti, ubing tayo, nga nangipa, iti kanta. Naragsak ken naimbag nga aldaw tayo amin kakabsat. Good morning! Ayan, nagyaman tayo, kinaapo manen, tiimpay na, gundaway, nga nagkakadwa tayo, tapno kastak, ipay tayo, iti panagdayaw, ken panagyaman, ken apo, iti daytoy nga Domingo. Kas ti sa ngalubungan nga iglesia, silabrar tayo iti Domingo, wenno aldaw, dagiti inna. Ayan, kidawik man amin, dagiti mothers nga tumakder kayo, no hanga kayat nasawin nga mothers, kit nangipasngay kayo, siya sino man, nga nangaywan, nagpadakkel, tubing, tapno kastagat, mapaspasayaat, tibiyag, dagiti paset ti pamilya tayo kat amin kayo kat makuna nga kas maysa nga ina. Palakpakan tayo man ti Apo, kadagiti inna tayo, kadagiti pagtaingan ket ti Dios ti maytan-ok, kadagiti bibiyagyo iti daytoy nga kanito. Kakabsat, kablaawan tayo met, ti presensya, ti tunggal may sa kanya tayo, agyaman tayo at nakadwa tayo, dagiti kakabsat tayo, ni Kabsat Eliseo M. Balasi Jr., ken kasamat ti bakit na ni Junilet Balisi, nga nagapupay di abroad, di Europe, agyaman tayo, kabsat na, kadwada ti kabsat da ni Eloisa Balisi from Kawayan UMC, yung madada dito ay Manila, tata. Nagyamang kami. Kidawik man nga tumakdir kayo, kamsat. Ano makita da kayo? Ayan, nagyamang kami. Ken kasnamet nga dagiti naggapo di tumawini ni Cristina de Guzman ken ni Jomar Diaz. Dadad toy. Ayan, kidawik man panagtakdir yata. Dadad ti sangwanan. Ayan, karkararag tayo ken kasta kadwada mat ti kumarek ate ninang ate buridik me. Ayan, kaya ikarkararag tayo ti umadani manen nga panagawid da iti Italy, kita dawat tayo ken Apo iti salwad ti inda panagbiyahe ken dagiti first timer kidawik man dagiti umuna nga gundaway nga makadwa tayo iti uneg ti iglesia tayo diti Central, kaya tultuloy nga kararagmi nga ti Diyos, ti tultuloy nga mangbendisyon kanyayo, kaya nagyamang kami, iti presensyayo, iti daytoy nga iglesia tayo, dito'y Central UMC. Kaya kasnamet, kadigiti kakabsat tayo, nga adda iti online, nagyamang kami sa dinumantayan nyo, ti naduma-duma nga lugar, dito'y Metro Manila, Greater Manila area, kaya naduma-duma nga lugar dito'y pagilyan tayo ken kastamet kadigiti adda iti Balasio taaw dawat agyamang kami iti presensyayo dito'y service tayo dito'y Ilocano ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti amin nga agkasangay iti daytoy nga kanito adda dagiti ag birthday tata nga lawas na idi kalman ket birthday ni Alma May maysa kadagiti choir tayo ni Alma May Mendez, kaya tagyaman tayo, itigtultuloy ken kastamet, di anak ni Kuya Ernesto Balacqua, nga nang-celebrar ti 18th birthday na met idikalman. Ken kastamet, nga agyaman tayo ken Apo, nakadwa tayo manen, ti lasod, ti upat nga bulan, gapo ti trabaho na, idibalasyo taaw, ket nakasubli manen, nakadwa tayo tata, kang ronaan nga nakadwa na ti pamilya na ni Kuya John. Ayan, adantan ni Kuya John. Ayan, nagyamang kami, tultuloy nga salwad nga impakita ni Apo, iti biag mo ti lasod, ti upat nga bulan, kaya't nakasubli ka manen. Nagyamang kami ti gundaway nga nagkakadwa tayo manen. Kaya kastamet nga kidawik man ti presensya yo, iti daytoy nga kanito, ken panang suportayo, iti Thanksgiving tayo, nga maramid into no Mayo 25 ijay PCU auditorium ijay ito'y TAF ket adati dayti ket kasla dinner for a cause ket tigatad ti maysa nga ticket ket 1.5 ket no da kayo ket couple ket 2.5 daytoy ket paset ti aramid ti iglesia tayo di panang celebrar tayo ti may ka sa nga gasot ket 20 ket 5 nga anibersaryo ti iglesia tayo ken paset met daytoy nga aramid ket mausar ti tree planting tayo
into no June 8 ijay Boso-Boso, Antipolo City. So dati registration form ijay ket iti daytoy nga kanito ti Ilocano service ti nadutukan nga mangidangulo iti daytoy nga aramid ket kiddawi man ti pannakipasetyo iti daytoy nga aramid tapno kasta ket sangsang kamay sa tayo kadwa tayo dagiti na dumaduma nga kakabsat tayo kadagiti Tagalog service, Vesper ken English tapno apan tayo agmula ti tallugasot nga kayo ijay kasukat ti tallo nga kayo met nga maputid to no itultuloy daytoy panakapatakder iti multipurpose building tayo. Ken kasnamet nga kidawek dagiti amin nga estudyante sakbay man nga agsisina tayo iti daytoy nga school year adda maaramid nga campus ministry summit into no May 25 ti oras ti alas 8 aging ganat alas 3 ket kidawik man ti presensya yo no estudyante kayo ket umay kayon to ket ti speaker tayo ket ni Pastor Alan Balang ket ti chaplain iti Kapatiran Kaunlaran Foundation ni Pastor Maricel Osias. May ni Pastor Alan ket may isang certified coach ken may samat nga counselor di may isang speaker tayo ket dawek man amin nga estudyante nga umay kayon to ditoy Garcia Hall ti pakaaramidan na ken kastamet nga agyaman tayo ken Apo ti nabalegi nga charge conference tayo idi Kalman sigon kadagiti taga Central daytoy ti kabiitan nga charge conference nga napasamak iti iglesia tayo nga nangrugi ti alas 8 ginga na 11:30 nalpas ti charge conference tayo kaya nagyaman tayo kadagiti associate lay leader tayo nga na dutukan manen ti sumaruno nga conference year adanta ni Nanay Sel ate Melinda ken ni ate Marjorie ayan kaya nagyaman tayo mat ken ni Fiscal Desiree Macaraeg kas maysa kadagiti delegado iti Philippine Annual Conference mga mangirepresenta iti iglesia tayo dito'y Central ken kastamet ken ni Judge Larida nagyaman tayo kas mangi representante iti Ilocano service iti Church Council ken dadumapay nga aramid tayo sa laing nga diti unig ti iglesia tayo iti distrito ken kastamet iti komperensya tayo. Ket ito no Sabado, maramid iti district conference iti Wesley UMC Santa Ana. Ket ti annual conference tayo iti Philippine Annual Conference mapasamak into no May 28 to 31 ket dito'y Central UMC ti pakaaramidan na. Kaya't kumet nga ibaga kanyayo agyaman na ti agtultuloy nga panang support tayo ti kinarigget ti tunggal may sa kanya tayo babaen ti presensya ken kastamet ti tultuloy nga kinabaknang ni Apo nga ipapaay na kanyayo ket agbalin kayo nga tultuloy met nga nagbalin kayo nga bendisyon iti iglesia tayo ket manipod iti July 2023 aging ganat April 2024 ti offering nga naurnong ti Ilocano service ket 1.9 million 1,909,371.85 centavo. Kaya nagyaman tayo, palakpakan tayo Apo. Dahita ti kasta ti ket kaspaset iti toka, kumbaga parang budgeted nga impaay iti iglesia tayo tapno magunod tayo di 15 million nga budget tayo ket 2.7 million ti impaay ti iglesia tayo. So adapay 2 bulan nga kasapulan nga maka 825,000. Ayan. Numampay kasta agyaman tayo iti kinabaknang ni Apo ket sapay la kumata dawat ko kanyayo kas pastoryo ken kastamet ti ministerial team nga agtultuloy nga ti kararagyo, presensyayo, panakipasetyo kadagiti aramid tayo ken kastamet kadagiti sagsagot ken datdaton nyo ket agyaman kami tapno kasta ket masuportahan dagiti amin nga ministeryo ken misyon tayo ditoy iglesia tayo. Ken kastamet kadagiti adda ti online ket dawek mamet ngano kayat yo ti mangted kadagiti karkari ken daton nyo ada may
Ada dagiti bank account tayo, pakikabil lang po, kabilyo lang for Ilocano service. Ayan, tapno kastagat may bilang dagiti sagsagot yo dito'y Ilocano service. Ket kastamet nga ti average ti attendance tayo dito'y Ilocano service manipod iti July aging kanat iti Abril ket 158 ti attendance tayo. Dito'y uneg ti kapilya lang. Ket ije online adda ti 119 ti average nga makipaspaset iti online tayo. Ket agyaman tayo, ket nagtultuloy nga ikararag tayo, awisin nyo man dagiti kakabagyan nyo, gagayem, kapagayam, kailyan, ken kapamatyan tayo nga iawis yo nga adda ti Ilocano service dito'y Metro Manila nga dito'y Central UMCT. Ayan na. So agyaman tayo kinapo tagtultuloy ko nga iparukpok pa iti nananay nga parabor na kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanya tayo. Iti panakayalatiw ti ayat ken kapya panangkanta tayo iti Tumakdir tayo kakabsat, kablawan tayo titunggal maysa, abrasain tayo titunggal maysa, bayat panakanta titimpuyog song. Timpuyog dagiti Kristiyano, agkantaken agragsak tayo, ipamati inanama, ayat. Sasamay sa tumpalen ay katibinin na, ayat, irembek mo, ikapadamataon. Ayat, irembek mo, kunos kenakem tayo. Ayat, irembek mo, kunos kenakem tayo. Agdayaw tayo sangsangkamay sa ipamaliken inanama. Ayat, irembek mo, ikapadamataon. Ti epistola tayo itangagsapa, masarakan iti umunang nga Juan, manipod iti may kalima nga kapitulo, iti versikulo siyam, aging gana iti sangapulo ket talo, akasto iti mabasa. Mamati tayo, iti pamaneknek ti tao, ngayon natibtibker ti pamaneknek ti Diyos, ket inted na daytoy a pamaneknek maipapan ti anak na. Ngarud siya sino man na mamati ti anak, iti Diyos adda kenkwana daytoy a pamaneknek. Ngem ti di mamati ti Diyos, pinagbalin na nga ulbod ti Diyos. Tadi na pinati ti pamaneknek, amay papani ti anak na. Daytoy nga rod ti pamaneknek, inikkan na tayo ti Diyos ti biyag ngagnanayon. Ket masarakan daytoy a biyag iti anak na. Ti tao apagtaengan ti anak agtaeng met kenkwana ti biyag, ti saan na pagtaengan iti anak ti Diyos, saan met ngagtaeng kenkwana iti biyag. Insurat ko, dagitoy kada kayo amamati, tinagan ti anak ti Diyos, tapno maamuan nyo nga daan kayo ti biyag ngagnanayon. Kidawik man, ti panagtakliar ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo Jesus, manipod ti surat ni Juan, ti kapitulo 17, versikulo inne maging ganat 19 ket siyam ket kastoy ti mabasa tayo.
Impakaammo ka kadagiti tattao nga inted mo kanyak ditoy lubong. Kukwam ida ket inted mo ida kanyak. Tinungpalda ti saom ket ita amudan a naggapu kenka dagiti amin nga inted mo kanyak. Inted ko kadakwada ti mensahe nga inted mo kanyak ket inawat da. Amuda apudno a naggapuak kenka ket patyenda nga imbaunnak. Idawdawatak ida. Saan ko nga idawdawatan ti lubong no di ket dagiti tattao nga inted na kanyak takukwam ida. Kukwam amin akukwam ket kukwam met amin akukwam. Ket maidaydayaw kadakwada. Ita umayakon kenka nasantuan nga ama. Awana kon iti lubong, ngem addada dita lubong. Ay wanam nga rod, ida, babaen, ti pannakabalin, itinagan mo nga inted mo kanyak, tapno agmaymaysada kas kadata. Bayat ti kadak kadakwada, inaywanan na ida, babaen, iti pannakabalin, itinagan mo nga inted mo kanyak. Sinalakniban nak ida, ket awan uray maysa kadakwada anapukaw. Malaksid day di tao ana ituding amapukaw, tapno matungpal tinasantuan asuran. Ita umayakon ken ka, ket sawek ditoy lubong tapno adda kadakwada tinaan-anay aragsak ko. Inted ko kadakwada ti saom ket ginurada ti lubong akas kanyak. Saan da at tagalubong? Diyak dawaten nga ipanaw mo ida ditoy lubong, no di ket salaknibam ida iti managdakdakes. Saan da at tagalubong akas kanyak. Pasantuem ida babaen ti kinapudno. Ti saom isut pudno. Kas iti panangibaon mo kanyak dito'y lubong, kas tamet ti panangibaon ko kadakwada iti lubong. Gapu kadakwada, idaton ko kenka to'y bagik. Tapno mapasanto damet iti kinapudno. Diyos ti mangbendisyon ti tunggal may sa kanya tayo ti panakaibasa ken panakaidengeg tinasantuan asasauna. Amen. Amen. Ti sasaum anaragsa sa uama mabiyag. Ti sasaum anaragsa sa uama mabiyag. Amen. Iti Ebanghelyo ni San Mateo, 10 maysa, 28 aging gabi sumaganat, mabasa tayo. Umay kayo kanya, da kayo amin anabannog ken madadagsenan, ket maginanaen kayo. Alaen yo ti sangul ko, ket agsursuro kayo kanyak, agsipod tanaemma ken napakumbabaak. Ket masarakan yun to ti inana. Tananam ay ti sangul nga ited ko kada kayo, ket nalagaan ti awit nga ipabaklay ko kada kayo. Namnamaan tayo kakabsat, ti inana ti Dios, babaan iti panagumay tayo, iti salinong na.
Niya po Diyos ti may tanok, ti hintay panakanggig, iti mensahe, babaen kadigiti koro tayo. Kakabsat ti mangibingay iti kapadasan ken mensahe ti Apo kas maysa nga ina. Ket kaduan mabalin nga amuyo isunan. Daytoy nga kabsat tayo ket nga paset iti Central UMC ket isuna ket naggapo ijay Pangasinan, ijay Santa Maria Pangasinan. Ngem tata agnana ida tatay itoy Don Bosco Parañaque ket isuting ingutin ni Kuya Jojo, aday likod ni Kuya Jojo, ket adamot tallo nga anak da ni kabsat nga Ofelia nga agad-adal ijay Paris no ijay nagadalan ni Casey Conception ijay nga eskwela. Ket kasnamet nga ni Christian ay kini Christine ken ni Arky. Saan laing nga isuna ket maysa nga ina nga ti pagtaingan da ngem kastamet nga bigbigbigen dagiti kakabsat na kas ina dagiti kakabsat na gapota isuti inuuna nga kabsat dagitoy nga pamilya. Ket isuna ket paset iti iglesia tayo dito yung Central UMC nangruna dito yung Ilocano service ket nabayagmet nga nagbalin isuna nga opisyales met iti iglesia tayo dagiti naglabas nga tawtawen ket may isang negosyante dito nga kabsat tayo tinagan ti business daket Apo, ayan Apo. Kat ati kadawyan nga negosyo dakat isoda kadigiti makibidbiding kadigiti aircon kadigiti na duma-duma nga kumpanya. Tagyaman tayo iti daytoy nga kanito nga ti usaren ni Apo nga mangibingay iti kapadasan ken kastamet ti mensahe ti Apo babaen ti kabsat tayo ni Ate Malu Flores Salazar. Agyaman ak pastor ti na nagsayat una nga pinangyam amam kanya. Naimbag nga bigat kada tayo amin kakabsat. Happy Mother's Day sa lahat ng nanay na nandirito ngayon at saan mang panig ng mundo na nakatune in dito sa FB Live through Central United Methodist Church. Rugyanan tayo kaditi panagkararag. Bindito nga naindaklan Diyos sa mami nga nailangitan. Iti daytoy nga aldaw ti panagrambak dagiti inna ti sangalubungan. Agyamang kami ti parabor ang maurnong iti sangwanam. Iti daytoy ang naisingsingayan nga selebrasyon. Iebkas mi kaditi panagyaman mi ken ka. Ken panagyaman mi kadagiti inna ti biag mi. Iwanwan na kami kumati panagtitipon mi, tapno agbalin anapnuan, ti kaipapanan ti selebrasyon mi itang aldaw. Palawain niyo ti puso ken panunot mi, tapno maawatan mi ti kinapateg, ti ayat ken sakripisyo, dagiti inna ti biag mi. Tulungan na kami amang ted pamadayaw, ken mang apresyar kadagiti sakripisyo, ken agdanayon nga ayat da. Dawaten mi o Diyos, apapigsaen na kami iti aldaw ken ti agnanayon. Ikan na kami ti sirib, pigsa, ken ragu, ititing nga dagiti panubok ken karit ti biag. Papigsaem ti pamati, ken namnamami ken kauau. Iturong nakam tunggal addang ti biag mi. Babaen ti parabor ken bendisyon mo o Apo, sapay kuma tagbalin nga inspirasyon ken giya dagiti inna kadatayo amin. Ituloy yu nga iwanwan sa lakniban ken papigsaen na kami kadagiti akem mi akasamaysa nga inna iti pagtaingan ken mangsalaknib kadagiti anak mi. Papigsaen kadagiti inna kadagiti at pagribenganda ken ikka na kami ti pigsa ken ragu iti tunggal aldaw.
Agyaman kami o Apo, ti adu nga parabor, kinayat mo kada kami. Itinaga ni Apumi nga Jesus, ken ti Espiritu Santo, dagito iti pakidawat mi. Amen. Naimbag nga bigat manen amin kakabsat, mangrugiak ti quote nga kinunani Abraham Lincoln, "No one is poor who have a godly mother." Ket mamatiak iti dayta. Ken ti impluensya ti nadyusan nga ina kadagiti anak na. Adda manurat anang ibaga ti kastoy, "No other nation is greater than its mother, for they are the makers of men." Kinunanamet ti maysa nga psychiatrist, "A child will never come to full psychological development and maturation in adulthood unless the child has had a mother in the home." Dakkel ti responsibilidad dagiti inna saan laeng nga ti pagtaingan no diket ti pakabuklan ti kagimungan. Naparaburan tayo amin nga maadaan kadagiti nagsasayaat nga inna. Ken adu ti padas ken lagip tayo ti ayatda dagiti inna tayo. Adda nagkuna nga awiten ti ina ti anak na ti siyam nga bulan. Ngem ti ubing ket awit ti puso iti ina iti tungpalbiag. Dagiti inna ket addaan tinapateg nga akem ken nasaya at unay a lugar ti kagimungan. Ken iti Biblia ket mangidaydayaw kas kini Sara, Raquel, Jacobita, Deborah, Ruth, ken ni Elizabeth, ken Maria. Iti Samuel kapitulo 1, adda ina ngagnagan ti Hana. Ipakita na kadatayo iti nadyusan nga ina. Iti libro ni Samuel, mangrugi ang nagbalin adakes ni Ukom Samson, ket isu, ket napapatay laeng, ket kasapulan ti daga tinasaya at a leader, amang idaulo kadagiti anak ti Israel, iti naikari adaga, ken addaanda kadagiti arkanghel, akas Pilistyo ken idi panawen ni Hana. Dagiti Pilistyo pinarmek na ti daga. Inda daulwanda dayta. Kasapulan ti Dios ti maysa a leader. Agapu tauray dagiti papadi iti lugar ti pagdaydayawan iti tolda ti gimong. Ket agaramid da iti dakes ken panagtabbaaw da iti templo. Iso kasapulan ti Diyos, ti maysa leader, ket tapno maipas nga iti leader, agsapol ti Diyos, tinadyusan nga ina, ket sadyay, iti nagapuan ni Hana. Patsyen ti daduma at tao asaan nga agaplikar ti Biblia, iti moderno a panawen. Nabayagen kanu, iso nga adayu kanu ti kinapudno. Ti kinapudno ket tunggal istorya iti Biblia, ket naikabil sadyay para iti panursuro dagiti Kristiyano a nagbiag iti maysa a siglo. Iti napalabas, dagiti Kristiyano ita, ken dagiti Kristiyano nga agbiag to ti sangagasot atawen manipod ita. Awan ti naidumaan ti istorya ni Hana. Isuket agminar kas maysa a babae a napigsa, isuket natulnog, ken addaan iti kinatalged. Inibtura ni Hana iti periodo a kinaawan ti anak na. Nupay nagsangit ken napukaw ti ganas na amangan bayat a makidang dangadang iti ladinget. Nasarakan na ti pagsana kini Apo Dios. Laglag ipinlaing apulos adi nakaited iti adadu ngem ti kabaalam. Adda panggep ti amin, mabalin, amang dadael iti maysa asarid kidked, mangbangon iti pamati, winumang tungpal iti nananay a plano ti Diyos. Gaputi saan, napupuutan ni Hana, iti panagururay na, ket iti Diyos, ket agsapsapul ti mangimbubukudan, ken situtulok amamadto.
Isagana na ni Ahana, ket panangaramid na iti dayta, inyeg na ti Samuel. Ni Samuel ti ubing a pinili ti Diyos, ngagbalin, a maudi nga ukum na, manangi gubat na, propeta na, ken ti tao nga mangiwanwan kadagiti umuna, nga ari ti Israel. Iti Proverbio 22, versikulo 8, daytoy ti kunana, train up a child the way he should go. Even when he is old, he will not depart from it. May basa ti Ilocano nga kastoy, isurum ti ubing iti wagas arumbeng a panagbiag na, ket intun dumakkel isuna, saan tu isuna asumiyasi iti dayta nga panarusuro. Daytoy ket makarelate ak unay, daytoy nga proverbio. Ngamin, iti kinaubing ko, ket may bagak nga ninanang ko ti kadakilan, nga impluensya ti biag ko. Idi ubing kami, masansan nga ibaga ninanang mi nga kada Domingo, apang kayo makikapilya, tapang kayo agdengeg, kinagadal dagiti sa sao ni Apo, kas dati ibaga na kanyami. Ket, siyempre, kas may sa natulong nga anak, apang kamet nga agdingeg ken agaten kadagiti Sunday school ta siyempre ubing kapay lang idi ngem as nagmature kami si kami meten mismo ti agtultuloy gapo kadagiti sursuri ni nanang mi as we mature. Nasuruan kami nga kada tunggal Domingo apang kami makikapilya ken maysa kami metten nga paset kadagiti kadagiti aktibidades ti kapilyami. Maysa nga gangkanta ti koro akas pamadayaw kini Apo. Babaen ti pamati mi ken ayat kini Apo. Impaay na dagiti banag nga han mo nga ma-imagine wenno hamo nga maamiris. Dakkel launay ti panagayat ni Apo ti biag mi ngamin. Uray no kasaan no nga kinakurapay ti panagbiag mi dubbing kami. Han kumet nga narikna nga kasla dumala nakti kasjay nga karigat ti panagbiag. Gapo na siguro ta kanayon kalata mga dadta kapilya. Ket no dadta ka kapilya, kaslaawon ti mariknam nga rigat. Naragsak kalata nga apan mangdaydayaw wino apan agserbi kini Apo. Kaya dakkel launay ti panagyamang ko kini Apo ta inikanak ti maysa nga ina nga naayat ken dakkel ti pamati na kina Apo Diyos. Manipo dita, as may sakmaten nga ina, kanayon ko nga ibagbaga kadagiti anak ko nga ni dati talong anak ko ni Opelia, Christine, ken ni Arky. Dagiti gobing ket nagsasaya at dalaunay. Siguro dahil ubing da pay laeng ket dadoy da church den nga umay maki kapilya. Awan ti liway no lakid di awan ti makalaped. Dagiti anak ko ket na surwak mat idati akas inaramid daydi nanay ko isurok kadagiti anak ko nga kanayon nga agkararag kanayon nga kanayon kayong agkararag kun nakadakwada gamin awanti mabalin tayo nga aramiden no awan ni Apo kadatayo. Kunana pa dayto may isang anak ko. Ngamin no may ibagak ti kinakurapay mi idubing kami. Kuna kanyada nagsasayaat kayo unay tatta.
ngamin idubing kami, ay na po, grabe nga rigat ti panagbiag mi, kako na kanyada. Iba ka nga, mapang kami makikapilya, dala ti talong bado nga iso ti pagsusublatan milata, pagsusublatak-latan. So nga ako na kanyada, nagsaya at launay, nagsaya at ti kabibiyagyo tatta kanak. Kunana mo dahi jay may isang anak ko, ni Christine, Mama, ang galing-galing mo talaga, ano ma? Sabi niya gano'n. Kasi bakit mo na-achieve yung mga kung saan ka ngayon, sabi niya. Sabi ko naman sa kanya, oo anak, hindi akong magaling. Ang magaling ay ang Panginoon. Inturong nak ni Apo, kung saan ako niya gusto dalhin. Agyaman ak unay, kadagiti amin nga inna, ta isuda si tisilaw, ti pagtaingan tayo. Pagyamanan, ti awan patinggana, nga ayat, kadagiti anak ta. Siyempre, ti panagbalin, anasayaat nga ulidan. Saan nga umdas, ti panakabigbig, dagiti inna tayo, kadagiti rigat, nga inaramid da para ti pamilya. Agyaman tayo, kadagiti inna tayo, ti biyag tayo, itaket, ibaga tayo, kadakwada, no kasatno, panang-appreciate tayo, ken panagayat tayo kadakwada. Agbiag, dagitiin na. Ti challenge ko ti karit ko nga rod, akas maysa nga ina, kada tayo amin, nang runa kadagitiin na, nga agtultuloy nga pagwadan, ti ayat, ken kinaimbag. Akas makita tayo, ti umuna nga Korinto, Kapitulo 13, versikulo 4 aging gana ti 7, ti ayat ket naanos, ayat saan ang mapasnek, saan ang napasindayag, saan ang natangsit, saan ang napinget, saan nga mangtubngar, nudiket agrag-o ti kinapudno. Itandudo na amin na banag, namnamain na ti amin na banag, ken managibtor. Akas pang sarang kararag tayo. Apo a Diyos mi, agyamang kami ti parabor nga inted mo kada kami itangal daw. Agyaman kami kadagitiin na nga intalek mo ti biag mi. Tattao, anang ted kada kami ti awan patinggang ayat ken panakaawat. Itingudo daytoy a selebrasyon, dawaten mi ti panarabay ken bendisyon mo, kadagiti amin nga inna ditoy, kapilya ken ti sangalubungan. Ikan nakam ti pigsa ken rag-u ti tunggal aldaw ti panagbiag mi. Iyunat mo ti ayat da ken isilnag mo ti lawag mo iti dalanda. Tulungan na kami met ngagtultuloy nga mang-apresyar ken mangted panagraem kadagiti inna saan laeng nga itang aldaw no diket ti tunggal kanito ti biag mi. Agyaman kami ken kauapo gaputi agnanayon nga ayat mo. Ti amin na bendisyon nga inted mo kada kami, sapay kuma nga agtultuloy, nga agturay ti pusom, ti lubong. Tinaga ni Apo mi nga Jesus, ken ti Espiritu Santo. Amen. Agyaman tayo, iti nangigan tayo nga imbingay ni Ate Malu, mensahe ni Apo, ken kastamet ti kapadasan na tibiyag. Kidawik man amin nga inna, umay kayo dito isangwanan, taplo kasta ket adabasit nga impaay, insagana, ti iglesia tayo, kas may nga token, tapno kasta ket dayti matigundaway, tapno kasta ket maikararagan kayo. Kidawik man amin nga inna, nga umay kayo dito sangwanan, kakabsat. Hayaan. Adabasit insagana, iti iglesia kayo, kas paset panagyaman mi, ken Apo, kadagiti amin nga inna, ti pagtaingan, kadagiti komunidad nga nakaibilangan tayo, ken kastamet dito'y iglesia tayo.
ready yun to, no? So, makadanon kayo to, kadag ito'y pagtaingan nyo, pakargaan yun to, kadag ito'y paset ti pamilya yun. Ayan. Tatno dati ananib na kunada. Ayan. Yaman kami met, iti tunggal may sa kanya tayo. Kaya tultuloy nga ni Apo Diyos ti mangbendisyon kanyayo kas naganak kadagiti pagtaingan kas tamet dito iglesia tayo. Ayan. Kidawit man, di pa nagtakder tayo, tayo kararagan tayo, dagiti naganak tayo, kas nang nangruna, dagiti nga ina, di pagtaingan tayo. Ayan, sige. Agkararag tayo. Agyaman kami, o Apo, iti daytoy nga kanito nga impaay mo. Kas aldaw, tingkam, pamadayaw, ken panangbigbig, kadagiti inna, iti pagtaingan mi. Agyaman kami, kanyada, o Apo, gaputa isuda ti nangaywan, nang tarawidwid, nang iturong, kadagiti bibiyag mi, tapno mapaspasaya at pay. Agyaman kami, kadagiti biyagda, agyaman kami, o Apo, iti sirib nga impaay mo, nga isumot nga impaay da kanyami. Dagiti adal nga napidot mi kas maysa nga anak, kadagitoy nga in nami. Kan kastamet dagiti sa amin nga nakadwa nga paset ti pamilya mi nga in nami, o Apo. Agyaman kami ta nagbalinda nga silaw. Agyaman kami ta nagbalinda nga bendisyon tapno kasta dumakkel ti pamati mi, tapno kasta isumat ti ibingay mi, kadagiti anak mi, kadagiti tattao iti aglawlaw mi. Wen Apo, bendisyonam amin nga naganak, amin nga innami. Bendisyonam dagiti biyagda, dagiti pamilyada, trabaho, kenda dumamay nga impaay mo kanyada, nga aramid da, tapno kasta ket agtultuloy damet nga bendisyon kadagiti pamilya. Kadagiti arami, trabaho nga impaay mo, ti iglesia ken komunidad nga nakaibilangan mi. Wen Apo, agyaman kami. Ket sapay la kuma takidawin mi nga usarem dagiti nga bibiyag sa laing nga diunig ti pamilya, sa laing nga ti iglesia mi. Kadagiti lugar nga nangibaunam kanyada, ngem iti amin ang panawen, Apo. Dagito iti dawat mi, itinagan ni Jesus. Amen. Sumango kayo, kakabsat, palakpakan tayo man ni Apo, kadagiti babaen, iti kinaimbag ni Diyos, kadagiti inna tayo, iti pagtaingan, ken kastamet dito iglesia tayo. Diyos ti mapadayawan, Happy Mother's Day. Ti Diyos amuna ti tunggal nagan, amuna tunggal aramid tayo, agparang ti Diyos tunggal aramid tayo ti ustisya, panagkaykay sa ken ayat, awiten tayo daytoy nga espiritu ti panangted tayo, dayawen tayo ti Diyos, babaen kadagiti sagot, apagkapullo ken pagyaman tayo iti Diyos. Idaton tayo dagiti apagkapullo, karkari ken datdaton na pagyaman iti altar, maawis tayo met ang mga ramat iti online banking, babaen ti bank account ti Central United Methodist Church, ama iparang kadagiti screen tayo.
daytoy sagot nga yegmi nagtaud ako amin talek mo kada kami takam ti agaywan amin asagot mo I want me apud no ket no pagyaman ited mi naragsak puso mi Amen. Nagtultuloy ting kang panagyaman ken panagdayaw ken ka. Agyaman kami kadigiti parabor na materyalan ken espiritual man kadigiti bibiyag ti tunggal may sa kanyami. Kaspaset ti presensya ken panagyaman mi idaton mi dagitoy nga sagsagot a pagkapullo karkarimi ken ka. Kas simbolo ti pamati ken panagyaman mi ken ka ket iparukpok mo ti nananay a bendisyon tapno nagtultuloy dapay nga bendisyon met ti sabsabali. Maaramat dagitoy nga daton kadigiti amin nga aramid misyon ministeryo proyekto ti iglesia mi ditoy Central UMC. Daytoy ti dawat mi itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Kidawek man dagiti amin nga dati dawat na umay kaytoy sangwanan dagiti dati kayat na nga ikararag ken Apo dagiti mapan balasiw taaw tapno may kararagan kayo kidawek bayat nga kankantain tayo umay kay diti sangwanan tapno may kararag kayo. Apo ko kwanak ti mekut dengge kayat mo ti surute ngemu madada kumat pamati akin kamaya yasideg na kadiyo apo iti den na ti krus mo yasideg na kadapo harpaday tabakrang mo alaen na nga agserbiken ka o Apo na marswa ti kararwa ko mamnamnama kayat mo matungpaldam yasideg na kadiyo Apo iti den na ti krus mo yasideg na kadapo arpaday tabakrang mo. Kararag tayo agtultuloy ting kang panagyaman ken panagdayaw ken ka o Apo iti daytoy nga kanito agyaman kami iti daytoy nga Domingo nga impaay mo tapno bigbigin mi dagiti inna ti paset ti tunggal maysa kadagiti pamilya mi saan laing nga ti pamilya mi ti komunidad ken kastamet ti iglesia mi agyaman kami kadagiti bibiyagda nga impaay mo nga nagbalinda nga inspirasyon nagbalinda nga nangibinglay kadagiti ayat mo tapno kastamet ti tunggal maysa kanyami agbalin kami met nga silaw ti ayat mo ti sangalubungan na Apo bendisyon na mamin dagiti inna ti pagtaingan mi kastamet dagiti daduma pay nga paset ti pamilya mi nga sa amin nga nakadua tultuloy nga kablaawam mi isuda ken karkararagan Apo dagiti bibiyagda kas paset ti ingkam panangiselebrar iti daytoy nga Domingo wenno aldaw dagiti inna o Apo. Wen Apo dagitoy dagiti kabsat mo, dagiti kakabsat mi nga imay iti uneg ti iglesia tapno kasta kitagdayaw ken ka. Karkararaga mi dagiti dasag sa gubanit da o Apo. Karkararaga mi dagiti daddo mga kabsat mi ni Nanay Bayudan Mrs. Bayudan nga dayjay Amerika tultuloy nga ipaay mo iti salunat
kini Nanay Luz Ramirez, yaman kami, kaduami, nga magtultuloy nga ikararagam bimet ti salunat na kastamit kini tatang. Kaya nagiti dumapay nga paset ti pamilyami, nga dati sagsagubanit na, ada nagiti saksakit daw, apo, usarem ti sensya, tapno kasta, kat may subli, nagiti karkaradgad ken pigsala tapno pagserbian da pay dagiti pamilya ken kastamet ken kao apo. Kastamet dagiti umadani manen nga umay agtrabaho balasiw taaw. Kararagami ti Ruiz family ti ndamanen panagsubli di Italy ken dagiti dadumapay nga da iti nagbabaitan mi nga dagitoy nga lawas ken sumarsarunong aldaw nga apan agtrabaho balasiw taaw. Bendisyon na misuda. Si kakaditi magtarabay kanyada, kadagiti panawen nga kadaday jay bayat, ti iya dayuda kadagiti pamilyada. Kastamet, gyaman kami, ti panagsublimanin ni Kuya John, ti panagtrabaho na, ken kastamet, dagiti daduma pa yung kakabsat mi, nga nakaawid, inikam ti gundaway, tapno agsublida, iti lugar mi, ket makadwada dagiti paset ti pamilyada, kasla ti Balisi family. Gyaman kami apo, kadagiti gundaway nga agtultuloy mo nga impaay kadagiti bibiyag mi. Kastamet kadagiti trabaho, aramid, negosyo, kadagiti anak mo, bendisyonam o apo, parukpok mo tinanay, bendisyon mo kanyada. Kastamet kadagiti OFWs members mi. Sa dino man ti ayanda kadagiti na duma-duma nga dipar ti lubong o apo. Trabayem isuda, bendisyonam isuda. Ket presensyam ti ipaay mo kanyada. Ken kastamet apo nga idawdawat mi dagiti kakadwami iti online nagyama kami kadagiti presensyada ken kastamet kadagiti sagsagot da apo. Kastamet kadagiti datunda iti daytoy nga kanito. Parupok mo ti bendisyon mo ti agtultuloy nga ayat mo kanyada apo. Kastamet kadagiti anak mi nga agturpos aglipas iti daytoy nga maudi a bulan iti school year apo. Kidawe mi nga trabahayem isuda apo. Gyaman kami ti lasod ti makatawen nga panang tarawidwid mo, panang ted mo iti sirib ken kinalaing tapno kastakit may ring pasda no nyaman nga tukad ayanda. Ket inikamanen ti gundaway tapno kastakit aginanada tapno kastakit itultuloy danto manen ti panagadal na ken dumapay nga karit manen ti biag nga impay mo kanyada gapu ti panagadal da ti panangisagsagana da ti masangbayan da o apo. Wen apo adu pay dagiti kayat mi akiddawen ngem ammom dagiti kasapulan ti tunggal may sa kanyami ammom dagiti araraw ti tunggal may sa kanyami. Ket sinanama ken si papati kami wapo nga ipaay mo dagitoy nga daan ayat tapno kasta ket agtultuloy nga mabigbigda ti presensyam kadagiti bibiyagda ket agtultuloy damet nga bendisyon ti sabali. Pakawanen na kami kadagiti amin nga nagkurangan mi. Kastamet ti pamakawami kadagiti nagbasol kada kami. Dagitoy ti dawat mi itinagan ni Jesus. Amen. Naragsakam ti inoran oras no ti sango madang agparin tumengak nga agdawat ken kamakikaysa yasideg na kadio apo iti den nati mo yasideg na kadapo armatay tabakrang mo. Espiritu liliwag dayawen na ipangruna ti langit ken dagat. Amen. Ti agtultuloy nga ayat bendisyon kapya ken presensya tinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo
Amen. Amen.